เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเส้นใหญ่นะครับวันนี้เรากลับมาอยู่เกม Soulstice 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 กับพาร์ทที่แล้วที่เราสู้กับฮันนาไปเราไปกับฮันนานะครับแล้วก็เขาได้คืนผลึกไป It happened ทำให้ again. พลังระเบิดนะ I don't understand. ไม่รู้ตายเปล่า Donovan swallowed the crystal, not Briar. It is not her mind that I am sinking into. What? Where am I? It feels like I'm suffocating. Lute, can you hear me? What's going on? You're with me? Here. Then this can only mean one thing. Be at ease, sister. We may learn something here. Briar, this is what I saw when you had your nightmares. So this is what remains of Donovan's mind. โอ้รอบนี้ไก่ใบ But อา how มา could ด้ว we ย both get pulled in? I think it's the relic. Its power binds. My dear Hannah, I failed you. Everything I did to keep you safe. But I could not protect you from this. Dad. Hannah, Father, it is not your fault. You have to let me go. I can't. I will always watch over you. Mother and we will keep you safe. อีกแล้ว Grandmaster Dougal. I left the garrison without your leave. I am deeply sorry, Your Grace. Your departure was more than justified. You do not need to apologize. My regard for you goes beyond your role as captain of the guard. My daughter Hannah. It won't be long before. I don't know what to do, Your Grace. The wisdom of the Keepers is beyond our grasp, Sir Donovan. And what looks most obvious to us may not be part of their design. Help me understand it then, so that I can finally bid her farewell. You could do more than just accept this fate. The bond you share with your daughter is strong. Stronger than death itself. Your souls are intertwined. With the blessing of the Shaper, we can give you both a new start. As a chimera. เหมือนเป็นการหลอกใช้เลยเนาะ That filthy schemer. He manipulated him into turning himself and Hannah into a chimera. He took advantage of his desperation. Just as he did with us. This way. Are you certain? We made it. You made it, Hannah. I am proud of you, my dear. Impressive work, Sir Donovan. I didn't think it possible such a short time after your rebirth. Hurts, Father. It hurts. Now send her back. Your Grace, she's not well. Men, restrain them. But the shade! It is unstable! Restrain them. เอ้า No, Hannah! Don't! Hannah has always been in pain.
Just as she said when she awoke as a transcended. Her suffering did not end when she died to become a shade. If Donovan had known, I wonder if Dougal was aware of the consequences. I doubt it even mattered to him. Anyway, that... You're late. The torchbearer wanders paths unknown, but eventually her light finds its way to us all. Such words of wisdom. But I'm sure you did not summon me to show off your oratory skills. Listen, it's dangerous for me to talk with you. I can't see why. We're both valued and reliable members of the Ashen Blade. You've been asking too many questions, Observer. Dougal is growing wary of you and your constant meddling. He told me to keep an eye on you. Do you understand what that means? So tell me what you're looking for and what you want from me. I only wish that the Grand Master does not stray from his holy path. But I have heard troubling things, and made even more troubling deductions. I don't have time for this. What is it you think Dougal is up to? The Soulstice of Souls. Worlds colliding, the spawn of chaos crossing the veil on a rampage. Would that not trouble you? Old myths, idle gossip, disloyalty. These are the answers I got as I asked around. But judging from the look in your eyes, I believe your answer will be different. I don't have one, Observer. But I know Dougal well enough. He is the reason I speak to you as an Ashen Knight. The cause of my daughter's never-ending suffering. And yet you've been his loyal servant for many years now. I took my oath to the Order, not to him. And Hannah... The least I can do is to make sure that her sacrifice means something. But Dougal's ambition... It has always troubled me, I admit it. If what you suspect is true... It is. And he knows I am prying into his secrets. That's why he asked you to investigate me. So what do you know? And most importantly, what will you do? Suffice to say that you know more than I. I will talk with Dougal, and I will stop him if need be. Judge is on our side. He must be. Are you sure this is the best way to address the Grand Master? I've never been one for subtlety. I wouldn't know any other way. He still thought that he could overcome all challenges. With a true heart and a firm hand. Righteous and uncompromising, or just foolish. Anyway, what happened next led to the massacre of Ilden. There must be something else buried inside Donovan's mind. Then we need to find it. Sir Donovan, to what do I owe the pleasure of our visit? And the request for such secrecy? I wish to know more about the Soulstice of Souls. I didn't think you would want anyone else to hear our conversation. Always so thoughtful. But you were not as discreet when you had your little chat with that Leighton. You mean to betray me. We both know this. You plan to unleash this Soulstice of Souls. You are the one who betrays our very mission. And how can you be so naive? This world is beyond saving. You can't deny that I'm right. Look at you. Look at your daughter. Shadeless.
blasphemous madman! You did this to her! I did it because you would not accept your fate. Remember? I've believed your lies for far too long. Believe what you will. You have outlived your usefulness. The Soulstice of Souls will bring a new start, whether you like it or not. Now, Cordelia, join us, if you please. Cordelia the Reaper. I knew that Dougal wouldn't confront me alone. Surprise, surprise. It's been a long time, Shadeless. Back to Duran already. I heard you were on a mission up north. Unluckily for you, it was just an old chimera. One that would not accept that their time had come. But you and me here, it's going to be a different story, no? You feed off the misery of your own kind. Like the vilest of scavengers. Shut up, you bastard! You don't deserve a place in Dougal's new world. Come on, Shadeless! Summon her! So you can have your sadistic pleasure. Never! Enough, Cordelia. Your services as a Reaper are no longer needed today. But why? This traitor deserves no mercy. And he won't have it. Look closely. You chipped his crystal. It won't be long before he transcends. All the more reason to end him, Your Grace. No, not yet. I have other plans for him. The Shadeless will do my bidding once again, for the last time. As you wish, Your Grace. นั่นก็คือการมาคุยกับเรา Stop. You don't belong here. You have no right to his memories. Not that it matters anyway. We'll all be gone soon. Father and I, you two, your wretched order, this world, and all its filth. There's just one last thing that I need to do. Father, I forgive you. You can rest now. I will relieve you of your burden. Do not resist. Do not oppose my will. No! Don't! There is no justice. There's nothing to gain in all this death. Don't! My God ไม่เด็กเหี้ย I will wield this power myself. This is the end. ผลึกฟ้ากับผลึกแดงขึ้นที่แขนครับภาคที่แล้วเจอกับโดโนแวนเหรอภาคนี้เจอกับฮันนาเหรอโอ้จึงเป็นศึกที่น่าติดตามดูติดตามชมจริงๆโอ้แต่มีผลึกซ้ายขวานะแสดงว่าเราต้องอะไรวะเนี่ยดิซิเซนจะจบแล้วเหรอยังรอผมว่ามาต่อกันที่พาร์ทที่15กันครับผมไปดิรออะไรเล่าเมื่อกี้ผมพอดคลิปไว้ครับผมลงไปซื้อน้ำกินมาลืมซื้อเลือดเมื่อกี้มันซื้อได้ It is. But do not let her cruelty unnerve you. We must stop her, no matter what. This feeling, for the first time, it feels like my fate is in my own hands. And with these very hands, I will crush you.
You have brought forth your own destruction. You're just like Father. You always think you know better. But I am no fool. Unlike him, I am aware of the consequences of my own actions. My new body won't be able to contain this power for long. But long enough to put an end to everything. Starting with you! แล้วก็ตัดเข้าการต่อสู้เลย She's delirious, but she speaks the truth. She knows she can't channel the power of the relic. It is too Come on, great Web. then. Even for a transcendent. Oh. We can't make the same mistake that Armina did. We can't wait for them to wither and die, or it will be our end as well. The crystal is exposed. เฮ้ย It brims with glory เฮ้ย altogether. We must hit her with all we got. เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูแบบว่ามาทำเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค Doesn't even realize what she's capable of. กิ้งหลบไงแล้วผมหลบทันไงนี่ไงนี่ไงกิ้งหลบทันไงโอ้ยโอ้ยเร็วลุกนี่ไง No quarter. ล่วงหล่นอัศวินล่วงโรยปับแล้วก็ชาร์จพลังเว้ยแล้วก็ตึบแล้วก็ชาร์จพลังตืดแล้วก็ตุบแล้วก็ชาร์จพลังเว้ย If he told our story, no one would เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรครับหน้ามาแล้วปื้อโอ้แค่นั้นล้มลงมา If we get out of this alive, he will have much to answer for. ชาร์จพลังครับชาร์จพลังก่อนเกือบเต็มแล้วอีกนิดนึงชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังก่อนชาร์จพลังอีกอ๋อผมต้องกระโดดไปเล่นมันใช่ไหม I'm tired of your meddling. Now taste my power. Her crystal pulses with the dark energy of the relic. คุณต้องกระโดดอีกปะเนี่ย Isn't she doing exactly what Dougal wanted? She will bring forth the อ๋อ solstice of เอ้ souls. ย Then we're running out of time. ปลอดภัยปะเนี่ย What is it you hope to accomplish? เราต้องว้าร์ปไปเรื่อยๆเหรอเอ้ย You're too crazed to understand the damage you've done. ไม่ได้ครับน่าจะต้องว้าร์ปไปเรื่อยๆก่อนโอ้โหลุกมาตีก่อนเร็ว Nothing compared to my เฮ้ยกูว้าร์ปไม่ได้มาดิ It didn't have to go this way. ต้องจับจังหวะดีๆครับ More returned. Now focus. เอาอีกแล้วกูต้องว้าร์ปอีกแล้วมาครับผม all this time. I have felt wrong. No more. นี่ไงทันเว้ยโอ้โหโหชิบหายเอ้ย Love them here. Just what we needed. วาร์ปดิรออะไรอะครับมาดีเร็วๆมึงอะเร็วๆเลย Be careful.
หลบไงโอ้ยโอ้ยโหนิดเดียวครับ More enemies. วาร์ปดิเฮียต้องสู้แบบอย่างเงี้ยนะน่าเบื่อว่ะ ทุบรูปนี้ด้วยจะทุบครับต้องวาร์ปอันนี้ไม่ได้อยู่ไม่ได้ I will destroy you. If it's the last นี่อยู่ไหวครับอันนี้สู้ได้ Cover me, Loot. ทุบยังโอ้โหโดนยังไปโดนอีกเร็วลุก Finally, you're mine. ช้าพลังอ่ะยังพอก่อนปล่อยมากูก็วาร์ปหนี Hurl it at us. ไม่ยากครับวัยรุ่นไม่ยากครับผม She's overcharging the crystal. วาร์ปก่อน She's going to unleash the full power of the relic. อันนี้อาจจะพอได้สู้ครับ thought we could create a new world. โอ้โหยังโดนเร็วลุกดิโอ้โหมึงลุกช้ามากเลยไอเวนโอ้ยโอเคทันมาดิเวนเขานะครับถ้ามันไม่ปล่อยพลังผมพอได้สู้อยู่ Does she really think she can stone us? วาร์ปดิเฮีย I'll prove her wrong. โอเคโหถือว่าสู้ได้ง่ายอุดหงิดจัง There's no way we can stop her attack. ต้องวาร์ปนี่ต้องวาร์ป Be done for. เอ้าก็พูดอยู่อันนี้ต้องวาร์ปโอ้โหไปที่วาร์ปไม่ทัน As if we didn't have our hands full already. We shall resist, sister. มาดิฉากสู้แล้วครับอันนี้นี่ไงกูเปิดโหมดทัน I'll give them no quarter. แต่มึงอยู่ไหนมึงรีบล้มนี่มึงรีบล้มมากดเลยครับมาดิNow focus. ชาร์จ Chasing us. ปล่อยพลังอีกระยะนี้ The crystal. Could shatter any minute. ยาวขนาดนั้นเลยเหรอวะ I hope that you ยาวขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เวน Our fight has only caused it to grow. And once it's released, เฮ้ย take it. อ๋อมันหยุดพอดี we will be annihilated. Loot. We managed to absorb the crystals of the other chimeras. Even before we อ๋อ transcended ต้องวาร์ปครับอันนี้สู้ไม่ได้ can make โอ้ Well, I'll need your เก่งเหรอ help. โอ้จริงๆท่านี้เราสู้มันได้ครับเกือบเต็มเฮ้ยDown with a whimper. แช่ไม่ทันหมดแล้วบ้างโอ้ยเกิดผิด She looks strong for one about to break. กูกดถูกแล้วกูใช้ไม่ถูกแล้วไอ้สัตว์เอาเปิดวงมาดินิดนึงถ้ามันไปข้างหลังเราต้องหนีครับ
โอเคไปแล้วเราต้องหนีครับ You're like me, eh? No. มาดิ Now you die. พอยังทางยาวเว้ยนี่พอหยุดแล้วมั้งพอแล้วมั้ง We have to win this battle. For all those we love. For our pain. โอ้โหแม่งหยุดแล้วนี่หว่า She's opening those portals. เอ้ยมาดิครับมาดิครับต้องรอจังหวะเท่านั้นพวกนี้ More safely. Sister, be careful. มาเลยผมสู้ได้แบบเนี้ยเออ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 นี่ไงจบจบนะกูกลางโหดเลยจบนี่ไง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 เออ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 กูทำไมตายเลยครับโอ้โหแรงอยู่เรียบร้อยครับผมสู้นานยุประมาณกับ10 นาทีได้9 นาทีกว่าวู้ระดับไดมอนด์นะที่แสดงว่าเวลานี้ถือว่าทำกำลังดีเลยนะครับไดมอนด์เนี่ยแสดงว่าผมเก่งจัด It's finally happening. If the crystal explodes, the tear will extend far beyond the harbor. And Dougal will have what he wants. We have already made our decision. We must absorb the crystal. We'll be dead anyway if we don't. เฮ้ยอะไรวะเนี่ยยังไม่จบไม่สิ้นแล้วเรากำลังจะแตก Damn! You can't stop me. My death will be my victory. Loot! We can't break her hold. We must shatter the crystal. Now! Keepers watch over us. Freya! You blasted fool. นี่ไงแพ้กันไงที่โง่ Yours is just an act. It changes nothing. We're all going to die here and now. One day, you'll understand. หืม This world cannot be saved. We cannot be saved. The end is our only way out. You are just setting us free. While you remain trapped in your cage. Honor, wait for me. ของพวกนี้ไม่ลองไม่รู้ ก็จะเข้าไปสู่ในไอ้ที่มันเหมือนจมน้ำเหมือนเดิมแหละไม่จมเว้ย
แต่ผมอยากรู้ทำไมสกิลรูทผมถึงไม่ปลดเพราะว่าอะไรเลตันนี่ว่า Judge, forgive me. What happened? My head hurts and spins in equal measure. Briar, Lute, is it you? It happened again. Yes. But do not worry for us, Nathan. Not for now, at least. How do you feel? Do you remember? The last thing I recall was Donovan making his way to the relic. Poor soul. I can't but feel pity for him, and even for his daughter. Anyway, then came a blast, and I blacked out. I suppose that's when you... Transcended? Yes. Eventually. Once Hannah gave in to the destruction within her, we had no other choice. Between death and transcendence, a chimera chooses death. Those sounded like wise words. At the time, it looks like I was the fool. But the dare is no more. How did you seal it? We didn't exactly seal it. We drained the relic of its power. So that now, that power lies within you. This fall. Our corrupted blood must be helping us contain it. We do not know exactly how, or for how long, or what would happen should we turn back to our previous selves. The situation is dire, and the danger is great. Yet again, what you did, I can't but thank the Keepers for. No, I have to thank you for it. So what do you propose? What course of action should we take now? Hide. Survive. Try to adapt to this new condition of yours. While you draw breath, there is still hope for this world, and for Dougal's plan to be thwarted. The two things are strictly related. As for me, I will send word to Rhyme. I will set up my stage once more. They shall be surprised to see that I still stand. Or simply disappointed. Won't it be dangerous for you? They would come for me anyway. I'd rather be their first target, instead of you. I can buy you some time. If things go my way, I may even be able to help you. But I can't make any promises. At least promise that you'll be careful. I will. Whoa. We'll do the same. Farewell, Ethan. May the Keepers watch over you, my friends. แล้วทำไมรูทผมถึงอัพสกิลไม่ตันหรือผมต้องไปลุยดันเหมือนที่ผมคิดวะรูทถึงจะได้สกิลมากูงงมากเลยรูทยังอัพไม่ถึงไหนเลยผมเลยสู้ไม่ตึงไงผมเลยสู้โอ้ยเอ้าจบเหรอโอ้ my god กูนึกว่ายังไม่จบโอ้โหดูขอบนเลยอย่างดิรูทผมยังอัพไม่ตันเลยอะรูทแม่งยังหาอีกเยอะเลยในอีกหลายช่องเลยนี่แสดงว่าเป็นตัวการันตีนะว่าต่อให้ผมอัพไม่ตันผมก็เก่งน่ะแสดงว่าไอ้ดันเจี้ยนที่ผ่านมาผมไม่ได้ไปเก็บเลยไงคืออาจจะเป็นเพราะว่ารูทอาจจะต้องไปเก็บลงดันลงดันเจี้ยนเข้าดันเพื่อปลดล็อกสกิลอาจจะใช่นะถ้าใช่ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าผมไม่ได้ลงไงมันก็เลยแบบรูทแม่งอัพแบบเหมือนจะสุดแต่ก็ไม่สุดผมว่าถ้า
รูทอัพสุดกว่านี้อาจจะทำให้ผมเล่นเกมง่ายกว่านี้นะอันนี้แม่ผมอ่านตันตั้งแต่ชัปเตอร์ที่เท่าไหร่วะเนิ่นๆอ่ะประมาณครึ่งหนึ่งของเนื้อเรื่องแล้วว่าผมก็ตันแล้วตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เก็บดันอีกเลยใช่ประมาณตั้งแต่พาร์ทที่10 11 12ประมาณนั้นแหละที่ผมไม่ได้ลงดันเลยอะไรอย่างนั้นนะผมปล่อยจมเลยว่าจะไปลงดันที่หลังก็ขี้เกียจนะฮะก็อาจจะอยู่ที่ดันแหละรู้สึกตั้งแต่ไม่ลงดันก็ไม่ได้อะไรใหม่เลยแต่ก็ถือเป็นตัวการันตีที่ผมเก่งนะครับส่วนรูปเกมนี่มันไม่น่ามีอะไรนะข้ามได้ไหมขอลองข้ามดูหน่อยนะครับมีเว้ยCorvo, what are you doing here? I thought I'd never see you again. The torchbearer led you back to me at a most convenient time. I have a very important message for you to deliver. There you go now. To rhyme. เฮ้ยน้องถูกกำจัดต่อหน้าเลยอะไอ้นั่นนี่หว่า How unfortunate. I took it for a corrupted creature, and my instinct got the best of me. After all, who could roam these ruins, if not one that carries their taint? You must have a good reason to be here, alive. Cordelia? Cordelia the Reaper? I'm sorry, milady, but the chimeras that came before you, they're no more. I'm afraid you're too late. Or maybe I was right on time. What lies did you write in that letter? Where are they? Don't be so reckless, my sweet Reaper. Once the torchbearer takes them, the dead can only tell us so much. I will have a friendly conversation with our devoted observer. While you give chase to Beriah and Loot. They won't stand a chance, Your Grace. Approach them with that attitude, and you'll face the judge in no time. It's not time yet. Follow them, learn what they're capable of. Then report back to me. As Your Grace commands. So, Leighton, I assume your letter was addressed to me. Speak then. What did you wish to tell the Grand Master of the Ashen Blade? You know that you were meant to die here, with all the others. Did you expect that I would fall for any of your pretentious tales? Let us speak the truth for once, then. They stopped you, Dougal. Admit it. The outcasts did what no one believed possible, including me. Those peasants did exceed my expectations, yes. But all they have accomplished is just a small setback. A detour from a path that cannot be abandoned. But why? What did you hope to accomplish here? You would not understand, or anyone else in your sanctimonious triarchy. But you do not need to. It suffices that you recite your beloved canticle. The 3 cities still stand to this day, for the glory of the Keepers. Are those tears of Adoran and Rhyme? Dougal, you madman! What have you done? The Soulstice of Souls is upon us.
อ๋อแล้วก็เป็นจุดเชื่อมไปยันต้นเรื่องที่เราสู้ใช่ไหมโอ้ my god แล้วนี่คือจุดจบของทุกสิ่งสรุปก็คือยังจบเหมือนเดิมใช่ไหมฮะมันก็น่าจะจบแล้วแหละมันไม่น่าจะมีอะไรให้ผมต่อหรือเปล่าเนี่ยมันเมนูหลักเลยอะโอ้โหเรียบร้อยครับผมจบแล้วครับสำหรับเกมนี้นะฮะเนี่ยความท้าทายผมยังรู้ไม่หมดครับจะมีบางดันที่ผมไม่ได้เก็บเห็นปะผมว่าในเดือนพวกนี้น่าจะเป็นดันปลดพลังครับที่ผมเจอนะหลายดันเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นดันแบบในบทที่5มูแสดงว่าถ้าผมเก็บดันหมดผมก็น่าจะปลดล็อกอยู่ครับโอ้ my god โอ้โหจบแล้วนะครับแค่นี้จริงๆใช่ไหมแค่นี้จริงๆครับเลิกเดือนได้ด้วยแค่นี้จริงครับมีทั้งหมดก็25 EP นะครับซึ่งแต่ละ EP ผมใช้เวลาเล่นไม่เท่ากันก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมจนจบกันด้วยนะครับกับเกมนี้ผมบอกเลยว่าแม่งมันจริงมันจัดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืมรอดูกันว่าเกมหน้าที่ผมจะเล่นเป็นเกมอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุ๊บ